Musica Salve a tutti i dementi Siamo qui oggi Nel FNAF di Gmod Ah Con il demente dello stupido demente Saluta Ciao Che è un imbecille astrale Quindi non è qui dove sono io Vieni qui Mi sono perso Bene Lo resto di me Già dove ho visto La sonza principale Vieni giù Scendi giù Scendi demente Dobbiamo giocare Ciao Allora guardiamo di telecamera mente Dove sei? Ah Allora guarda Per sicurezza Per sicurezza Sì Cos'è? Chi è? E' lì E' lì Ti senti dal file Però non fa Cosa ho detto Cosa ho detto No c'ho paura C'ho paura Allora guardiamo le telecamere Che se no Veramente ti apro in quadro Vieni Allora mi incasso Cioè devo piare il bazooka Ecco e allora Che dobbiamo andare Allora dobbiamo guardare Innanzitutto le telecamere Che c'è? Cosa vuoi? Non c'era Ah no Mi sono sbagliato Pensavo che era una figura Ma se ha fatto il video per conto tuo Ci sono anche io Allora Non mi fa Come non mi fa sci Risponda alle mie domande Demende Che cos'è? E' tutto rotto Tutto rotto Dai Ma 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 Ci sono le finestre che sono dentro la stanza Sì ma tutta al più no Perché è bugato in tutto il mondo Allora aspetta che mi vieni sotto Che Ah Night 6 Rientra immediatamente Scendi Dove sei Ecco Non volare Allora abbiamo controllato La video stava di venire Non è bugato tutto È tutto bugato Però sono usciti Vieni Non è Vieni qui Vieni Mi si è perso Non è sono qui Benissimamente Per forza Non è Non mi fa uscire Ma sei Demende Vabbè Allora Andiamo a vedere I nostri amici Calamari Cos'era No Calamari Allora Dolores Io Non riesco a capire No No Vabbè Tutto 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 Perché C'è Le finestre fuori Ma Infatti Ci Ma io Ma Ci Ci sta qualcosa Che non è Si stiamo io Si stiamo io Hai rotto tutto Non sono stato io Ma se sto appena entrato Tutto Cos'era Non è Non è sempre morire Niente Ma cazzo è sta musica Non lo so E va Che brutta musica Andiamo Non si capisce più nulla E si è calmata Bene Andiamo I'm still Vabbè Allora Andiamo in esplorazione Qui c'è un cadavere Si stava Cosa di invisibile Allora Se tu parli l'altra volta So parli Mi chiudo il video Capito Però Ma mi fa passare La porta È paccata Perché c'è qualcosa E va a chiudere la notte Ma vedete che è il contrario Vai Allora Apri Apri Senti Allora Passiamo in maniere forti Va Capito Allora Chiamo questo Non c'è niente Vabbè Porco Lo re Lo re Aspetta Ok Perfettissimamente Io ti consiglio di non andare lì Perchè Eh Sai È molto Ah Ma trazzare il culo Cos'è Lo re Non Eh vabbè Dai No Eh Oh Non qui Che cosa hai detto Ma Lo re Lo re Mi so cagato Lo re Mi so Mi so Mi so Mi so cagato Ho capito Sì Io dovrei cercare di Io Non possiamo Ciao No No Eh vabbè Fatti casi Loco la porta Io non batto niente Senti Senti Mi sta urlando Mi sta urlando Ah Che andiamo sotto Che andiamo a giocarci La Champions League No Eh Perché ti credo Aspettato qua Non lo so Non lo voglio sapere Mai più Nella vita Beh Oh goddio Rimettiti Non è No Ma Dio Stavo rimettere Aspetta che metti questo Tu sei un demente Allora Asp Vabbè Lo re Senti io vado all'esplorazione Andiamo Lo re Mi sono rotto tutto Niente Aspetta un attimo Scusa ma perché è tutta buggata Vabbè No Perché lo re Lo re vieni Lo re vieni Che cacchio è Basta Aspetta Lo re Io sto vicino a te Scusa perché sei diventato una bambola temente Ciao Eh Devi fare il serio Vabbè Lo re Che ti fa Lo re Lo re Lo re Lo re Lo re Aiuto Cos'è Lo re Che cosa è spawnato Un falso Lo re Che è spawnato Cos'è sta musica Non lo so Cos'è Non lo so Non lo so Senti Vidi Dai Che è successo Night 9 Night 9 Non è Non è Non è pieno di copier Non riesco a capire Cos'è Lo re Sta succedendo qualcosa Anora Ma Ma che Cos'è sta musica Non lo so Lo re Chiudi Stai facendo Le porta Lo re Si chiude Aspetta Forza ho capito Ok L'ho tolta L'ho tolta Lo re Cos'è La porta di Cristo Che sta all'ecchia Lo re Lo re Ti posso dire Lo re Lo so Lo re Sta qui che facciamo Ultimo round Prima di chiudere Benissimamente Dementi Lo re Scendi Qua è tutto sporco Di sangue Cos'è Senti Vallo Non posso Parlo Dai Dai C'è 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 Lo re Chiudi Lo re Chiudi La telefonata Che paura No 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 Non riesco a capire Che sta succede No No Tranquillo Cos'era Senti Chiam qui ragazzi Ciao Dementi Senti Dementi Senti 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 Grazie a tutti.